Boleh tak cakap bahasa Melayu? Boleh, tentu boleh. Ya boleh. Ya boleh. Boleh bercakap sedikit? Di atas kepala saya ialah sebuah kancah dan ini kerongsan dengan bulan dan bintang. Mungkin fasih juga, geng, bahasa Melayu. Nah ini. Ewa, ewa bulan. Kasihku, bukanlah ku cintai kamu. Alamak, geng. Begitu banyak cerita, ada suka ada duka. Ini ku tulis, bukanlah cinta biasa. Dia ni siut lah, kan contohnya guys. Siut lah dia ni. Siut lah kalian semua nih, geng. Siut lah. Yo, what's up, re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai re, jumpa lagi ada saya di sini. Wah, lonjong salam lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, re ya. Amin ya robbal alamin. Oke, geng, tanpa buang masa, sesuai dengan tajuk di video ini dan juga gambar thumbnail YouTube ini, geng, ya. So, beberapa bulan lalu itu saya pernah mengulas ada satu pedesaan atau satu lokasi yang mirip sekali dengan Malaysia, geng, ya. Dan ada satu konten kreator di situ bernama Latifah Huang, kalau kalian ingat, yang mengenalkan tempat tersebut. Dan by the way, geng, ya, saya akhirnya penasaran juga lah, geng, tertanya-tanya, geng, ya. Akhirnya saya coba untuk main-main ke halaman Instagram dari Latifah Huang, nama yang cukup cantik, ya. Oke, kreator real, wartawan bahasa Melayu dari China, guys. Wow, selamat datang ke channel Pah, maksudnya apa, Pah? Diikuti oleh Hot FM 976. Oke, dan ini dia, geng, beberapa postingan-postingan dari, aku panggilnya apa ini ya, dari Kak ya, Amoy atau Kak ini saya manggilnya, ya. Dari Kak saja ya, mungkin lebih easy memanggilnya, ya. Dari Kak Latifah Huang, geng. Coba tolong kawan-kawan fokus, ya. Tolong fokus please. Ini aduh, Amoy yang sangat comel sekali, ya. Aduh, nah ini ya, sudah pernah kita ulas, ya, satu wilayah di China yang mirip dengan Malaysia. Tetapi sebenarnya ada beberapa video yang menarik perhatian saya, geng, ya. Ada banyak sekali video, geng. Ada POV pilih durian, wah, bahasa Kantonis versus bahasa Melayu, sekolah China versus sekolah Malaysia, ya. Lalu ada banyak sekali, geng, dan ini ada orang China tapi dia guna tanja, geng. Ini menarik kalau kita tonton, ya. Bahasa Melayu, dan ada juga beberapa orang China yang ternyata ramai yang tertarik belajar bahasa Melayu, geng. Wah, ini mantul, geng, ya. Dan kebetulan memang sudah ada beberapa hari ini atau beberapa minggu lah, geng, ya. Saya sempat chat, ya, kirim pesan kepada Latifah Huang. Aduh, jarang-jarang nih, geng, ya, saya dapat chat di Instagram dari seorang wanita yang cantik, yang comel seperti Latifah Huang ini. Aduh, kalian pasti mengira saya bohong atau tipu, kan? Tak, geng, ini serius, geng, ya. Saya akan coba untuk perlihatkan sedikit saja chatnya seperti apa, ya, kepada kalian, and then, nah ini dia. Ya, stop sudah sampai itu. Aduh, ya Allah. Oke, geng, ya, kita akan coba untuk melihat bersama-sama, geng, seperti apa video-video dari Kak Latifah Huang, ya. Sepertinya dia sangat tertarik sekali, ya, mengenai sesuatu yang berhubungan dengan Melayu Malaysia. Oke, kita akan coba untuk nonton bersama-sama seperti apa videonya. Tapi ya, seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng, ya. Dan seperti biasanya saya letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga, geng, ya. Oke, kita coba untuk nonton bersama-sama, geng, ya, seperti apa video-video, ya, dari Kak Latifah Huang. Oke, bahasa Kantonis versus bahasa Melayu, ini menarik. Oke, kita lihat. Bahasa Melayu versus Cantonese. Ngam.
Ngam, bahasa pasar. 花吉、 Kuaci, Loh, 该兰、 kailan, sayur. 打包、 Tapau, Kok sama? bahasa pasar, bungkus. 奶鸡、 Lychee, điểm sum、 dimsum. 西服、 Seafood, tunjuk ada aku seafood. oh iya seafood. Longan, 萝卜、 lobak merah. 灯笼、 Tanglong, 床衫、 Cheongsam. mulut Cheongsam. 床。 Cong. Ada banyak persamaan, geng ya. Kuaci juga. Kailan ini apa, geng? Kailan aku tak pasti. Dapau itu apa? Dapau. Ya, lychee aku tahu lah. Dimsum tahu juga saya. Sifu, ya kan. Jadi sifu itu biasanya untuk orang yang ada di atas kita, ya, mungkin dari ilmu, umur, ya. Begitu luar biasa, geng ya. Ya sebenarnya itu bukan bahasa Melayu sih, geng ya, tapi lebih apa, asal mulanya mungkin bahasa China, tetapi mungkin sudah banyak diserap ya dengan kita ya kan. Istilah-istilah seperti itu akhirnya jadilah bahasa slang kita setiap harinya ya. Sifu ya kan, sifu. Saya rasa bahasa sifu pun juga mungkin ada 5 atau beberapa tahun yang lalu ya kan. Istilah sifu ini dikarenakan populer sekali masa itu film Kung Fu Panda. Sifu ya, itu geng ya. Oke. Next video. Orang China cakap bahasa Melayu. Orang-orang Cina di sini banyak sangat belajar cakap bahasa Melayu, jadi bangga sangat dan sangat-sangat teruja sangat. Sebab bila orang yang bukan daripada negara sendiri cakap bahasa sendiri, saya rasa sangat-sangat wow. Saya terkejut sebabnya kita tahu bahasa Melayu bukan satu bahasa memanglah mudah kan, gunakan betul perkataan rumi semua ke ABC. So bila saya datang Beijing, China, bila semua cakap bahasa Melayu, kita pergi kedai makan kan. Oh, terima kasih, selamat datang. Saya macam wow. Agak kagum dan terkejut bila saya pergi ke BFSU. Bila saya mendengar diorang cakap bahasa Melayu, saya macam wow, English pun tak boleh, tapi Malaysia pula diorang boleh, bahasa Melayu diorang boleh. Sebenarnya saya terkejut dan actually sangat-sangat amazed sebab saya ada pergi satu convenience store yang dekat China ni, and bila saya masuk tu tiba-tiba diorang sapa saya dengan perkataan-perkataan bahasa Melayu. Selamat datang, terima kasih. Itu saya sangat amazed dengan orang Cina dekat sini yang boleh fasih cakap dalam bahasa Melayu. Apa culture shock yang terbesar awak alami di China? Saya nak cakap pasal bidet. Saya tak biasa sebenarnya. Saya tak pernah tak tiada bidet. Bidet tu apa, geng? Which is kita tahu kereta kalau dekat Malaysia kan, kita kereta tu bunyi enjin ni kuat tau, bunyi enjin, bunyi exhaust kan, bising sangat. Bila datang China ni kan, kadang-kadang tu ada je kereta kat belakang, ada motor kat belakang kan, tapi senyap, kita tak perasan pun yang mereka ada kat belakang, exhaustnya yang itu dekat belakang lain, tau. geng. Pemandu dia duduk di belah kiri. Sebab kita dekat Malaysia duduk belah kanan. Saya macam terasa nak bawa juga kereta dekat China. So saya nak rasa macam mana bawa kereta tapi seat driver belah kiri. Macam contoh kalau kita pergi shopping mall ke apa, tiba-tiba ada orang datang untuk bergambar. Macam terkejut lah tiba-tiba nak ambil gambar. Walaupun saya tak faham bahasa diorang, tapi bila diorang keluarkan kamera, so saya macam okey macam tu. Boleh tak ajar satu slang dalam bahasa Melayu? Okey, slang. Bapak tu adalah ayah kan. Tapi kita akan gunakan bapak tu dalam ayat. Contoh, kalau awak nak cakap satu tu benda tu tersangat sedap, jadi ayat dia macam ni. Bapak sedap. Bapak sedap. Bapak best. Bapak best. Ada juga, geng, bapak gila. Ada yang seperti itu juga ya. Yes. Bapak besar. Bapak besar. Iya, paham. SIOT, siot. Siut. Siot. Contohnya siot ni, dia untuk someone yang suka membuat kita rasa annoyed tau dengan dia punya. Contohnya dia buat jokes tau, tapi jokes dia tu macam yang kita rasa macam dia ni siut lah kan. Contohnya kan, siut lah dia ni. Siut lah kalian semua nih, geng. Siut lah. Baru tahu nih aku, geng. Siut apaan siut? Nah, dari sini saya sendiri mulai agak lebih sedikit memahami, geng, apa makna siut. Kalau bapak, nah itu sudah hal yang sering saya dengar. Kalau siut sering dengar, tapi maknanya aku juga agak kurang paham. Apalah siut lah kalian semua nih, geng. Eleh. Contoh saya cakap ke awak, tempat tu best gila. Tapi bila awak pergi,
benda tu biasa-biasa saja. So kita akan cakap ele biasa je. Biasa je. Kalian guys, biasa saja. Gila tu kalau selalunya orang Malaysia macam cakap benda tu best, macam best. Contohnya, makan ni sedap gila, ataupun contohnya panas gila cuaca hari ni. So saya rasa itu antara selalu slang orang Malaysia yang selalu guna. Okey. Sedap gila. Comel gila. Macam Latifah Huang, comel gila. Modus. Unik juga geng ya. Oke. Ini luar biasa geng. Latifah ini sampai begitu detail untuk mempelajari bahasa Melayu. Dan ini juga ada beberapa sebenarnya rakyat Malaysia yang tengah berkunjung ke China. Mereka pun juga cukup takjub dan terkejut ya. Ternyata ada beberapa orang China itu malah sangat fasih menggunakan atau bertutur bahasa Melayu. Wah, luar biasa. Oke, next video. Nah, ini ada orang China tapi pakai tanja, pakai baju ala-ala Melayu nih. Oke. Ini agak unik nih geng. Biasanya kalau orang China kan selalunya akan memakai baju China, baju ala-ala Jet Li, Kung Fu ya kan, Bruce Lee. Tapi ini lain geng, pakai baju Melayu. Bapak gila. Oke. Coba kita dengar geng. Perkenalkan busana yang awak pakai hari ini. Boleh. Di atas kepala saya ialah sebuah tanja. Dan ini kerongsang dengan bulan dan bintang. Ini fasih juga geng, bahasa Melayu. Penuh dengan bintang dan bulan juga. Ini melambangkan cahaya dan keyakinan dan sebagainya. Dan ini samping eksklusif. Guru saya beli dari KL. Dan seorang guru asing membantu saya memakai ini. Iya. Hari ini saya memakai baju kebaya nyonya dan selendang. Dan ini semua adalah dibantu oleh doktor saya. Beliau pun berkata ini adalah pakaian bercorak Melayu tradisional. Jadi saya sangat suka pakaian tersebut dan kami semua suka dan menikmati pakaian ini. Jadi agak kaku ya bahasa Melayunya, tapi it's okay lah geng. Bagus ya, lumayan fasih. Dan apa ini geng? Hari ini saya pilih kebaya ini kerana saya berasal dari Hokkien. Pakaian ini merupakan pakaian tradisional yang mewakili budaya Baba Nyonya di Malaysia. Pidato saya berkaitan dengan lautan dan apabila orang melihat pakaian berwarna biru ini, mereka akan teringatkan lautan. Apa perasaan hari ini serdai pertandingan pidato bahasa Melayu? Pidato bahasa Melayu. Sangat bangga boleh melambangkan universiti saya untuk menyertai pertandingan ini. Kerana ini bukan melambangkan keyakinan guru saya dan juga kelebihan saya sendiri. Sangat gembira untuk bertemu dengan kawan-kawan dan rakan-rakan yang semua belajar bahasa Melayu di sini. Kerana biasanya saya tidak ada peluang untuk berjumpa dengan kawan-kawan yang semua belajar bahasa Melayu. Pada mulanya saya rasa sangat risau lah, tetapi selepas saya mendapat tempat pertama, saya berasa sangat gembira. Macam mana awak belajar cara untuk berpidato? Sekarang ni belajar online berkembang dan bahan-bahan bahasa Melayu boleh dicari dalam talian. Jadi setiap hari saya akan melihat video bahasa Melayu dalam YouTube dan Instagram dan sebagainya untuk melatih bahasa Melayu saya. Saya rasa pidato dibantu oleh doktor-doktor dan pensyarah-pensyarah. Mereka akan mengajar bagaimana untuk motivasi, bagaimana untuk memberikan perasaan kepada hadirin-hadirat, dan mereka pun akan mengajar nada sebutan kami adalah sesuai dan correct. Pertama, saya banyak berlatih bercakap setiap hari dengan rakan sekelas dan pensyarah supaya saya lebih fasih dan yakin. Yang kedua, saya suka menonton video pidato di YouTube dan mendengar lagu Melayu untuk memperbaikan sebutan dan menambah perbendapan kata. Guys, serius, aku speechless geng. Aku nggak nyangka geng ya,
mereka-mereka yang dari jauh ya sanggup belajar bahasa Melayu, geng. Wah, gila. Mereka sudah jadi orang Melayu, geng. Perkataannya bagus-bagus, geng. Luar biasa. Ya, walaupun kakak ini ada beberapa percakapan yang agak kurang lah ya, tapi it's okay lah, geng ya. Seronok juga tengoknya, geng. Takkan Melayu hilang di dunia, geng ya. Luar biasa, geng. Oke, next video. Nah, ini ada lagi nih, geng ya. Jadi ternyata di luar sana ya, terutama di China itu ternyata banyak, geng, yang belajar berbahasa Melayu, geng. Ya, coba kita dengarkan, geng. Boleh tak cakap bahasa Melayu? Boleh, tentu boleh. Ya, boleh. Ya boleh. Boleh bercakap sedikit? Sila memperkenalkan diri. Nama saya ialah Kalisha. Saya datang ini dari comel, geng. PFSU, jurusan Bahasa Melayu tahun 3. Nama saya Inara, saya berasal dari China dan belajar di Beijing Foreign Study University. Nama saya Ryan dari China dan saya berasal dari Beijing. Nama saya Hazel, saya dari Hokkien, China. Saya sudah belajar bahasa Melayu selama 7 bulan. Kenapa belajar bahasa Melayu? Negara ASEAN terutamanya Malaysia mempunyai hubungan yang erat dengan kampung halaman saya dan saya rasa sangat erat dan karib. Kerana pada tahun 10 saya dan keluarga saya pernah pergi ke Malaysia untuk melancong. Dan pada masa ini saya rasa Malaysia sangat indah dan makanan-makanan Malaysia sangat enak. Kerana Malaysia adalah negara yang aman dan kalau saya pergi ke situ pada masa hadapan, saya tidak akan menghadapi berbahaya. Kampung halaman saya terletak dekat dengan negara Malaysia dan saya juga cintai budaya Malaysia. Jadi saya memilih bahasa Melayu sebagai jurusan saya. Apa makanan sedap yang awak paling suka? Saya rasa cendol, memang cendol. Selain itu saya rasa kuih lapis. Ini yang paling comel, geng, serius. Di tisu Malaysia kerana ini sangat tinggi dan saya sangat kagum pertama lihatnya. Saya suka makan pedas. Memang nasi lemak kerana nasi lemak merasai sedikit manis dan saya suka makan makanan yang manis. Saya juga cinta makan durian. Boleh tak cakap bahasa? Oi, ini geng. Gila, aku speechless, geng, serius ya. Biar betul, geng, mereka boleh berbahasa Melayu fasih. Ini misal kalau mereka tinggal, geng ya, di Kuala Lumpur, di Sabah, di Terengganu, ini pasti mereka auto lebih fasih lagi, lancar lagi berbahasa Melayu, geng ya. Mantap. Ini yang agak comel, geng. Tolong fokus ya kawan-kawan ya. Tolong fokus. Astagfirullahaladzim, luar biasa. Oke, next video. Tak belajar bahasa Melayu. Semua belajar memang susah untuk belajar dengan baik. Jadi kalau belajar dengan rajin, boleh belajar dengan baik. Pada awalnya bahasa Melayu boleh dianggap senang, tapi apabila kita belajar lebih dalam, bahasa Melayu tak sangat senang. Saya rasa bukan senang lah, tidak senang. Karena mengajar bahasa Melayu perlu ramai orang, ramai pensyarah untuk membantu dan perlu banyak masa untuk melatih. Apa yang paling susah you rasa semasa belajar bahasa Melayu? Saya masih ingat apabila saya baru belajar bahasa Melayu, saya rasa pronunciation R sangat susah. Practice lah. Sekarang saya rasa lebih baik. Cuba rajin. Show terbaik, rajin. Boleh ke? Macam tu. Boleh tak? Ada dua yang susah untuk saya. Yang pertama ialah dalam bahasa Melayu ada banyak imbuhan
Oh Yang ya kedua, itu geng, iya bahasa iya iya. Melayu memang berbeza Banyak antara imbuhan. bahasa lisan dan bahasa tulisan. Dan apabila saya pergi ke Malaysia, saya mendapati bahasa lisan yang dicakap oleh orang Melayu memang berbeza dengan apa yang saya belajar. Dan saya tak boleh faham apa yang mereka sedang bercakap. Saya rasa yang paling susah Iya, imbuhan itu adalah betul, untuk betul. mendengar berita bahasa Melayu karena sangat laju. Iya, Boleh iya. tak nyanyi satu lagu Malaysia? Nah, ini. Ewa bulan. Kasihku, bukanlah ku cintai kamu. Alamak geng. Begitu banyak cerita, ada suka ada duka. Ini ku tulis bukanlah cinta biasa. Daripada seseorang penyanyi yang saya sangat suka yaitu Siti Nurhaliza. Senang tak belajar bahasa Melayu? Guys, ini kalau bila kita pikir balik lagi geng, susah juga bahasa Melayu itu geng. Sebab kalau apa ya, dekat sekolah kita kan selalunya kita belajar bahasa Melayu. Mereka susahnya minta ampun geng. Ya kan, apabila kalau real life nih kita bercakap ya guna logat dan suka hati, totally different geng. Betul tak? Iya kan, apalagi tadi ada warga China, lelaki tadi, kata imbuhan itu memang ada betulnya, kata imbuhan. Iya kan, itu susah geng. Berbahasa berimbuhan ya. Lalu apalagi banyak imbuhan-imbuhan ya. Belum lagi nanti ada beberapa bahasa-bahasa slang begitu kan, itu agak susah ya. Terlebih lagi kita kan kalau cakap kan agak laju-laju geng. Jadi mereka susah geng belajar bahasa Melayu geng. Jangan dikira bahasa Melayu itu senang, susah untuk mereka ya. Bagi mereka itu susah bahasa Melayu ya. So respect lah ya dengan sahabat-sahabat China ya, terutama dari sang konten kreator Kak Latifah Huang ini mantap betul ya. And then inilah geng ya beberapa gambar-gambar yang saya dapatkan geng di Instagram dari Kak Latifah Huang ya. Momen yang sangat-sangat bernilai. Sempat sudah berjumpa dengan Perdana Menteri juga geng ya. Nah ada lagi nih, cuti-cuti China, terokai keunikan dan keindahan China bersama Latifah dan Isa. Alamak. Oke. Jadi beliau ini memang duta Malaysia untuk China geng ya. Sepertinya begitu ya. Luar biasa. Alamak. Tolong fokus. Tolong fokus. Wah, ini harusnya geng maybe suatu saat ya. Sepertinya oke juga geng kalau saya mungkin mengadakan interview untuk YouTube ya dengan Kak Latifah Huang, macam mana geng? Nah ya, sepertinya itu ide yang sangat bagus sekali geng ya. Saya coba untuk interview ya dengan beliau di channel YouTube geng ya. Pasti seronok geng. Kita dengarkan kisah dia bagaimana awalnya tertarik dengan bahasa Melayu geng. Luar biasa ya Allah, mantap. Oke geng, ya Allah, ini kalau semakin lama saya memperhatikan gambar-gambar dari Latifah Huang, saya agak tak fokus geng ya. Takut hilaf geng ya, astagfirullahaladzim. Ya geng, oke. Sepertinya cukup sudah untuk video-video kita kali ini. Jangan lupa follow Instagram dari Kak Latifah Huang ya. Dan ini lokasinya ada di Guangzhou, Fujian, China geng. Luar biasa. Mau belajar bahasa Melayu itu sesuatu yang sangat-sangat jarang terfikirkan geng ya, apalagi untuk orang China ya. Gila sih geng ya, motivasinya itu ternyata saya lihat tidak hanya Kak Latifah aja geng, tapi ya kawan-kawan dia nih ya yang belajar bahasa Melayu itu juga ternyata ramai geng. Ya Allah, mantap. Oke geng ya, so macam mana geng pendapat kalian? Boleh komen di ruang komentar. Gak nyangka gue geng, serius ya, baru tadi aku nonton. Oke geng ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya, luar biasa. Dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai dari video. Jadi biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silahkan kirim videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong dulu geng.
geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love Indonesia, we love China. Mantap. Wah, luar biasa. I love Kak Latifah Huang. Oke geng, dan akhirnya saya harus dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya robbal alamin. Bye bye.